Lungdam ei le tuni ah pa tawh tangthu sut khopna ci-in ah kihona nei thei dingin ah Pasian hun lem hong ngahsak ahih man lungdam ing ei. A masa in ah tua lungdam ko masa ing ei. In, yana mi kuan kong thak dan mah in ah tua in ah pansuk pah leng, a masa in ah mata ei pen bang beh kici a, bang bawng ka ciangin ah, naulak khang panin ah ei pen, pa nang i khang ciang bang i le khang bang yana bang kihi ding ci mata tua masa in nong ngen thei diam aw? Tua. Aw, hei. Ei pen i beh bulpi min naulak hi na, naulak pan na khang 12na ah Pu Thang Zom, Thang Zom Bawng ah i min a kilote maw. Thang Zom Bawng in ah, Thang Zom ciang 12 ci leng, Thang Zom pan in ah, Ei khang a 13 ci lai maw. Zom, Dom he. Dong lam 13. Aw, dong lam Zom 14. Lam eng 15. 17na suak dei ve. Aw. Kei khang maw. Naulak bang khang 17na khong suak kei deng. Aw. 17, kei khang a 18 cin min pha, min pha khang a 19 ci dan. Pai keng tu dan mate. Aw. Aw, lungdam ei le, tua kitel pai le. A zom a paisuk pah leng, na pian kum mate a ni a tha te nong ngen thei Ka pian kum pen maw. Na pi ngen bang hi le 1961, May tha 21 ci ven. Aw, May tha 21. Aw. Hi ciang na unau bel ko unau nih bek a pha, na u, na u ci, ka u Eng Cin Pau maw, na pa piu nungta leh. Amah bel kum 21 ang a si, amah bel tan nguk kah dia kipat kum pana, lungtangna in ah thuk lai a to, Tedim a to, Zangkong a to a kitung in tua pa mah dam zo lo a, 81 kum a hong si. Aw. 81 kum. Tun nang na pian kum 61 ci leng tua le tun 2025 hi le, bangzah i di? 63 i ta maw le? 60 le Kum 64 a phasa hi ngei. Kum 64 mate. Aw. Tua ciang, sang kah na teng mate, tan 1 pan tan 4 dong, tua ciang tan 4, tan 5 pan tan 8, tan 8 pan tan 10, sang kah na mun teng nong ngen thei diam? Hi mai. Aw. Aw, lungdam ei, kum 64 tan, lungdam pi. Tua ciang a zom ah na sang kah na mun teng mate, tan 1 pan tan 10 dong kua i mun teng, bang khua teng ah sang kah in om ngei na hiam cih teng nong hawk, nong ngen thei dia. Ka sang kahna pen tan 1 pan tan 5 ciang eimau khua. 1968 pan 1975 ciang. Tan 1 pan tan 5 ei khua maw. Ciangin ah 76 pan 78 kikal. Tan 5 le tan 6 Zangkung ah. Ciangin ah 78, 79 tan 7 Khalkha ah. Ciangin ah 79, 80 eimau khua maw. Ciang 80, 81, 80 pan kipan 83 kum ciang thuk lai ah tan 9 tan 10 maw. Tua dan hi. Aw. Tua sang na kahna sungah maw tawh koici dan in ah sang kahna hiam, hong panpih khong om hiam, koi dan teng in ah kahna hiam cih. Sang kahna pen, Zangkung ah kahna pen ka pu Hau Suak etsa hi pah maw. Ciangin ah Khalkha kahna pen Pu Suang Ia Dal i hong etna maw. Hong muhna le hong etna ciang na tan 8 kum pen eimau khua hi na. Ciangin ah, eimau le eimau ci ni, tan 9 tan 10 pen thuk lai ah kum 3 ka kah sungin ah Pu Suang Ia Dal le Pu Tun Sing amau pa ta mah, amau vaihawm mah tua kikah hin Pu Suang Ia Dal mah i hong sik hi e, tan 9 tan 10 ka kahna maw. Tua hi na, napi lah dam het lo ahih cianga lungdam zong a kiko zo lo, tu dong lungdam ko ding le a kiban ni lo a suak hi Pu Tun Sing te, Pu Suang Ia Dal te, Pu Hau Suak te tungah maw. Napi dam lo tawh kidawn tuah to ahih cianga kei le napi bek hi ko cianga kitang zo lo i tha sum san lah. Puksih lohna bek, puksih khamna ciang bek ahih cianga. Tua dan a kinungta to hi e. Neu lai na ngen ngei za thei, za thei ze amah hi nge. Pu hoih mahmah nei sung na hi maw te ka cihte, pute ci thei, ei sang Hi mah e. Amau ci thei bek lo in ah amau Pasian na thei cianga amau te deihsakna hong nei e. Ina ci thei a yang deihsakna nei kei le pen, nang a tua bangin deihsakna om lo zenzen hi le hong. Amau sang ka hu et lo ding, amau zong huh ding a nei lo ci lo. Ahi zong a Pasian in ah, amaute zanga mate. Nang i mailam ding. Amaute na pute zanga amau hong sik suak ven mate, hong tonpih. Tua na hong sak. Lungdam huai mahmah mate tua pen. Nang a ding a pen. Na pute pen. Khantawn a na mangngilh ngei lo ding. Tangthu thong maw tuate pen mah. Khantawn a mangngilh lo ding a. Kei khang a lungdam ka kei ko zo kei zong no khang bek ah. Topan thupha pia in hong ci theisak hen a le. Mate a ta tute tung bek ah maw. Kampau bek ahi zong na lungdam na ko ding uh i lungdamnate mangngilh lo i pulak tangtang ding tua thupi ei maw. Hi mai. Ken zong thupi sa ngen tua maw. Tua le a zom a pai to leng. Na sangsia sepna lam a pai to leng. Sangsia na sep cil kum bang kum hi a, koi mun a sem masa a. Tua ciangin a sangsia sep pen khua bangza sem ngei, sang bangza sem ngei cih dan teng a kizom in a ngen to vet le cin mate tua teng. Hi e. 1984 November 16 ni a sangsia lut a kipan hi na, ka sep masakna Suangpi khua maw. Mina 84 November 16 pan kipan 90 kum May tha ciang Suangpi ah maw. E ciang 90 kum ba Phaiya piang in a June tha pan October 14 ciang Phaiya khua. Hete October 15 pa 99 January ni 6 ciang Thangnuai ah. Te ciang 97 January ni 7 ni pan tu dong Taudawh sang ah maw. Tua dan hi. Tua ciang, tua le khua li khong ah sem ngei suak na hi maw tua. Tua le sang, i sangsia sepna tawh kizui in a tentan kahna khong koi mun teng khong na pai ngei a, Kawlgam sung maw te. I Zogam sung ahi zongin a tentan bangza vei khong pai ngei cih teng tua zong na hawm sawn thei diam a. Ko pen Suai Khan ci in a tan 10 ong a sangsia hong kisam in a tentan kah nai lo a. Sangsia hong kisam in a, sangsia kilut masa tete tentan a kinungkah hi in. Mandalay ah TTC ci in, Teacher Training College ci in a, saya a tat ten teih pan ci in a tua sapi sa yu tawh kikah in a, a ni kat phi pen 86 April tha lang pan May tha lang ciang. Hi a te 89 kum tua dan mah April tha lang pan May tha lang ciang. Hi na te teng 90 kum bel zong hong kahsak in a, April tha lang pan May tha lang ciang mah hi in. Kum 3 khawng kah ing, a ni kat phi na tha khat sung ta a kipai zel hi. A thupi zel sapi sai lo ta. Inn teng pa lai bawl in a tua a hui ten tawh a kiphi hi, sapi sai uh ci ta hun in maw. Nua, tuna hui ten a cih tawh a kibang hi. Aw, sapi sai uh ci khat zang ngei zel mah hi. Tua dan teng maw, tentan kah ngeina teng maw. Hi mai tua teng hi. Aw. Tua le sangsia na sepna sungah nop na sak pen maw te, bang hun in a nuamsa na hiam, sangsia, sang naupangte lai na hilhna sungah bang hun in nuamsa na hiam, sang naupangte lai khong tel thei maw, ahih kei leh a tel thei hun ciang maw, ahih kei leh koi bang in a, amau sang naupangte lam pan in a, koi dan in a maw te, hong tung pian koi dan in a amau lam pan in a hong respond ciangin a nuamsa na hiam cih maw te, tua sangsia sepna sung nop na sakna dong khat le nih om thei ding tua te nong hawm sawn thei dia. Sangsia sepna bel en zong lah sitana kinei bilbel in i deihsak zah a. Kilin amau zong hong tel le ki-ur in hong tel le zong kinuam mahmah in kilungdam pah, nop kisa, tuang mang le zong nop kisa cih dan hi pah in maw. Cianga en deihsak mah napi na thu hong ngai mel kei hen a le bel nuam kisa lo i heh suak cih bang dan. Thawng hi pah lele. Ai ve. Tua le sangsia na sepna ah bangci dan lai hilh na hiam te. Nge te tentan panin ah, tungsia panin ah koi dan, tua dan, tua dan lai hilh ding hong cih, hong vai thak zong om ding ahi zong a. Ei lettui a ci ni a maw tua ei sepna lian ah lettui a pen zong lian khin lo thei a in ah, tua pen nang i idea tawh koici dan in ah, sang naupang ten koici dan in lai, ken lai hilh leng tel thei diam cih nang i zat dan maw tua, nang i tu ciang kum 64 sung a sangsia sepna sungah lai sang naupangte lai na hilh ciang, na hilh zia maw tua, na paipih zia tua a om zaza nong hawm sawn, nong hawm sawn to. Tentan kahna bel thu tampi lakah thupi ka sak pen le zong lettui ah ka zat pah hi in, bang hiam cih leh Ayung nga pa a cih maw? Ayung nga pa, a mian ayung, a cia ayung, thihtui ayung, sensa ayung a ta. Nga pa sungah bel a nan khan ayung ci zong hi na, a yang sangah bel tua a nan khan bel i tamzat na deuh om lo, tua ayung li pa teng bang bel kei bang a limzat mahmah hi ngei. Lai hilh ciangin ah, siate mah in ah i ngen masak, i pau masak pen a cia amau zak ding a hi pa maw. A mian cih ciang ten mupi tungah a muh theih dia i atte a mian i pah maw. Tate zong phiat pahpah lo in ah amaute i ayung, a mian ayung sungah suai song maw om theih na dia phiat pahpah khol lo, tate i phiat le zong bangci dia a thak suah thei di khat a, a lunglut theih na di khawng a, miphiu bang a zong nam kim om le a zong tuamtuam tawh at zel cih ban, cih dan khawng a at ci thei, mukiksak zelzel cih dan. A mian ayung ta ciang, thihtui ayung cih ciangin ah, sang naupangte tektek kawksak cih khawng. Hih zong pen a thihtui ayung hi, a theihsa, a kama a simsa, a theihsa khat pen i atsak cianga, et lo a i atsak a, i atsak cianga tua pen sensa ayung zong hi pah, thihtui ayung hi pah cih bang dan tua dana ayung li pa pen a tamzat theihtheih dia lai hi le maw. Tua a bulpi pen hi. Aw. Hi mai maw, tua bel thupi peuh mai. A diakin a lai hilhna a maw. Tua le na sang sia sep ciuna pen. Na sang siatsiat cia na, na sang naupangte khong na thei lai hia le tu dong in a. Kuate khong hi di ci. Aw, na cih ciang sepcilna suangpi bang pan maw? Suangpi bang pan ina ka sepcilna a pen. Suangpi a ka sepcil lai a ka sang naupangte pen. Ya, suangpi a, Cin Mun Mang te pawl tua khia khawng hong paipai thei te pawl khawng hi pa te ciang. Tua ya, ningkum a na siapa uh Sia Ngin Khan Thang maw? Aw, Sia Thang Bawk maw? Tua te khawng hi pa. Ngin Khan Thang mai kei a min. Sia Thang Bawk ba taw. Tua te khawng. Ciang ina suangpi a, Ken Dim Khawl cih khawng te, Cing Meli San, Cing Meli San cih bang zong American tungin ningkum lamin zong lungdam kohna a coffee mix phek khat bang hong thak de vei suangpi bang ka sang naupang maw. Cih khawng hi in ta ciang nusia sa sia, Thang kuai pa kei ta, Thang Zo Tuang cih khawng, Thang Zo Tuang cih Bu Thang Suan Khai ta papa hi. A te khawng hi. A min bel tampi zong mangngilh ing e, ka phawk pak ding tua teng khawng hi pak lel e. Aw. Tua le phai a panin na sang sia, na semna sungah, na sang naupangte khong na lot, na thei om lai hia le, phai a. A thai, phai a bel kuamah zong thei nawn mel keng, amah thali khawng bel a kiom pak hi maw, tua ciang a. Ni tam zong kiom man lo in a. Ni tam kisem man lo hi ta na, ka theih a min zong, ka theih ka phawk zong om nawn, ka ngen theih ding om nawn kei. Aw. Thang Sian Khai a cih. Na pa Khai Thang Sian Khai tawh min kibanpih tua khat phawk velval lai ing. Tua khat om. Ai a te. Tua le Thangnuai na tun cia na, Thangnuai a na sang naupang cilte kuate khawng hi di ci tua khat zong hawm sawn bebeu ta. Thangnuai a ka sang naupang cil pen cu na. Ya, Sozang a Niang Sawn Uap te pawl khawng maw. Niang Sawn Uap, Thang Cing te i tanu maw. Niang Sawn Uap te, ciang ina, pasal pan ina pen zong nang theih ngawp zong om kei vak ia, ang nusia sa Kam, uai, Kam Khen Thang e ci sia, ya, Tedim a Sia Awnpi naupa te pawl khawng hi. Tua le, a min zong Thangnuai nangawn zong pan, tam thei nawn kei lai ing ei. A mel a bel i mit tha om lapin a min ka lawh ding ciang thei nawn, thei zangyang nawn keng ei. Aw, i mah bang ei. Tua le ei kua nong tun cil, mata na sang naupang cilte kua teng hiam, na sang naupang cil liante mata ei kua nong tun a lai na hi uh. Kua ka tun cil lai tan 2 ciang bek na hong ina, tua laitak a tan 2 ya, na Ni Uap, Nem Khan Uap te pawl. Ngoi te pawl ni cih khawng, Thang Deih Zam cih khawng hi, numei li amau teng khawng bek mai pa tua lai a tan 2 maw. Tua hun a tan 1 bel kua khawng hi dia maw, Ciang Khawl Nuam te pawl khawng, ya, Pu Lian ta, ya, Lian tanu Nem Sian Uap te pawl khawng hi ciang aw. Ka thei in maw, tua le Zam Sawm Lang pawl, Vun Tuang pawl. A mai kum ciang pa, tua kum bel kei ka tun kum a amau sia zong na nei lo in a tan 2te hilh. In a mai kumte tan lang a tuak hi ing in a mai kum a bel, tan lang tan 1 a ka hilh bel tan 1 panin ya, Siamah Cing Lam Dim te pawl ya, Cing San Lun te pawl khawng ya, Na Ni Huai Thang Lam Huai te pawl khawng ahi. In tan lang ka hilh ci bel No Sang te pawl khawng ahi pah in nei veng aw. No Sang, Nang Cin Sang ya, na Pa Thawn, Lian Cin Thawn zong a ta, Lian Cin Thawn bel no tawh hi veu cin maw? No ma ya, No Sang. No Sang Nang, Cin Sang, ya Pau Khan Kam te pawl, Khual Sian Khai te pawl khawng hi ci bek aw, no mai a te pawl maw. Aw. Tua dan khawng hi e. Aw. Dan lang a ka hi. I kua tan li sang nong tun pen bang kum ci pang na le? 99, January ni 7. Aw, 99 ci leng kei, aw, kei kum 4 ka phak laitak. No Kim, No Kim ne Man Kim te pawl khawng. Aw. Tua kum a, a mai kum ciang a tan lang ka pat ta tungte ei bang khat i ne Man Kim te pawl 99 kum 2000 kum a tan lang ka pat ta hi, No Sang bel a mai kum, kum 2000 kum pawl a hi dei ve te, te nang bel saw 2001 pawl maw. Te dan hi. Aw. Aw. Ne Man Kim te pawl hi ei. Ne Man Kim te pawl. Tua i kua nong tun a, tua nong, kua nong tun a pen nang siapi hi lian nai lo mu, tua siapi za na ngah pen bang, tan li siapi na za na ngah pen bang kum pan ahi di le? Aw, tan li bel Thangnuai ka om sung a ngah e. 94 kum. 94 kum June tha ni 1 a Mula Tan Ciang O siapi a ngah hi ngei. 94 kum in maw. Tua in a khua kong tun a siapi ahi sa kai ve. Aw, i nge maw. Aw, lungdam mai. Tua le, i khua tan li sang na sep pen, 1999 pan ci leng tun 2025. Kum bang ngai de a le, i khua na sep bekbek kum. Tun maw, kum 26 hi tai ve. Aw, 26 hi tai maw, tua Silver Jubilee bang a la thei sung le maw, khua bek ban sep pen. Aw. 26 hi lo mai. Kumte cing hat, cing teu hat hat ei. Aw. I ziau ei, mata Topa thupha hi le, lungdam ang e. Ta ciang, sangsia na sepna pen na ta le hi na ci hiam, Pasian in nang a dinga hong piak, Pasian in nang i sunga hong piak ta le hi na ci hiam, uk na, sangsia na sepna sung mata nuam na sa hiam, nuam na sa mahmah hiam, ci tua khat nong gen thei hiam? Sangsia sep bel keimah in ka uk le ka talent khat hi zong ci mah ing ei. A kingim mahmah hangin ah nuam ka sak khat hi ei. Lai thei nai lo mi khat pen deihtak a lai sim thei sak ek ding, koici lai hilh leng lai sim thei dia, lai tel thei dia cih pen, ka uk le ka lunglut mahmah khat hi in, Pasian in hong piak talent, siamna tuamtuam tampi ka neih kei hangin ah, ka talent khat hi ci ing, na dang sangin ah ka kivak zawkna hi ci in ah ngaihsun ing ei. Aw, tua dan man hong mu mah kai bek ken ci dan a, nang i deihsaknate zong mu in ah hong mupih in. Im mahmah, tawm mahmah ci zong, ken zong a neu thu mah zong theihpih in ah a yang. Phun ngei lo e, hi sangsia sepna tawh kisai, hi sangsia sepna mahmah. Kumpite langin a lo, tanan, tanan ni ci dan om lo in ah, haksa mahmah, ta sum hong kham lo i mah ta le cin, tua sangsia sepna lian tawh kisai a maw, tua na phunna ci dan kei bang zang ngei lo in tua pen. Pasian in nang tungah hong pia, hih theihna septe nang piak talent ngiat hi cia, kilatna khat hi ci in mu ing in maw, tua. Pi mahmah sa ing e. Tua ciangin ah hi a sawm a sang a ding le sang tawh kisawm, sang tawh kisai, sang naupangte tungah zongin ah sang van le nate a dingin ah thupha bawl huai na sa hiam, thupha bawlte pen bangci na mu hiam? Sang tawh kisai in ah, sang limlim tawh kisai in ah mate thupha bawl cih ciangin ah sang a ding a kisam van le nate piakhia ahi zongin ah, tua bangin ah, piakhiate pen a mailam uh bangci na mu hiam mate, tua khat nong hawm sawn thei hiam, nang i kum 60 sungah na experience sungah mate na tua khak thute. Tua bel hi mai, tua bel sang a dinga veina a neite bel thupi mahmah in, ahi zongin ah amau veina zah in ah zong mi sangin madawk zaw pah vangvang cih zong la hi khinsa kei veng in, tete lah mi sangin la niam zaw ngawp cih zong la hisa kei veng in maw. A laihawl dan in ah, paisa ing. Aw. Aw, lungdam ei. Sanglam tawh kisai bel tua dan teng i phot in ah kingin dan na ngen beh na om lai diam aw? Ngen beh nop bel, ya sunga nangmah i lai bangci dia, bangci danin hong om leh siate tawldam hiam na cih khat bel hong dong kei ve cin tua tawh kisai bel. Sang naupang i cih ciang a en i ta banga ngaihsun in ah khat le khat khawng hong kitot ding pen kilau mahmah in thusia lasia a khawng, thubuai labuai khawng tawh, i thunawngkai khawng pian ding pen a kipatau mahmah hi maw, tuate khawng hong om loh pen bel, i tawl a dam mahmah hi maw. Hiam cih leh, piatana khat om leh siate mah, a nu luang pa luang dan suak ei ciang a siate mah hong kidong masa. In ah, siate mah a thei masa ding a siate mah hong kidong masa hi in ah, sang dang khawng a zong sang naupang khat le khat kitotna tawh buaina, lungkhamna, sisan zuanna cih khawng, thongkong mangkong tunna a tuamtuam khawng zong om e maw. Sihlawhna dong ah cih khawng a om thei thu hi. Kawmkal pan in ah Pasian in ah kei bang thusia lasia, thubuai labuai, thunawngkai tawh kipelhsak in tu ciangciang te ciang ka sang naupangte zong kei sep sung ciangciang ah, kei khut sung ciangciang ah, sihna manna cih khawng hong om het lo pen Pasian in ah kei hong ompihna ngiat a ka ngaihsut in ka lungdam phat deuh mahmah na khat hi ei tua maw, tua pulak nuam beng beh ing ei. Aw, i tang mai maw ta, tua pen Topa ompihna kilatna khat hi mai maw ta, tua bel lungdam huai taktak hi mai. Dana, kop lai zong na pulakna na za ung in ah tua bel tama mai ngai ka tua. Angkai cih ciang ah minam kim hi in ah inn pan a nu le pa hilh zawh lo zong om in, sailung hong pua zong om, temta zum khawng hong pua zong om in maw. Tuate khempeuh pen kilem tuahtuah in amau bangci dia, tua dan, tua dan na ngamta tua le tua bang ciang kitung thei hi cih khawng zong ah, a pia ni a pi dan zong ah hilh in ah, khat peuh hong kiliam suah le pen bel sangsiate mawhpuak hi hong hi masa lian thong ahi ve, sangsiate thudot masa hong hi pen maw. A ngilo nuam a bang nuam a om phial a, hiam zat van zat khawng pua om zong a, tua bang kilawh kiliam suah liang a om loh bel, Pasian tung ah ka lungdamna penpen hi, Pasian hong kepna ngiat a ka ngaihsut hi maw, tua teng ci ni. Hi mai, hi mai, lungdam huai. Tua ciang kong don beh nop ah sang lam tawh kisai nang bang sang nisim a sang paipai den nai ciang a Pasian tawh, Pasian tung ah na hun bang ciam na hiam maw ta, Pasian tung mah tuni ompih in lai hilh zia ding ci zong in ah, na lai hilh zia ding na sang vai nisim in ah Pasian tawh na kizopna tua Pasian tung mah ap tangtang masa na hiam cih maw ta, thungetna zong tua koi dan tua Pasian tawh hun lak zia khat tua hawm sawn mah sin aw le. Tua bel Pasian thu bel i up i sanna ciang khat om napi in a tua dan sese in zong i ap tangtang manman sese kei leuleu a ngai tua lian maw. A tua lian bulphuh in ah zong ap tuam man, ki ap tuam man melmel lo cih bang khat suak tua dan in a special a hun tuam la a, thulu tuam la a, nget tuam cih zong nei tangtang thei kei leuleu ing e kei bang maw. Tua bai le ei mau i zat dan dan hi leu sam in. Tua ciang nang bang kong ap se zong sangkah ngei ci leng i ko pau ko lai bel tawm khat bel ko lam pan a khang liante sang bel tawm khat bel na theihna bel om zaw veve te maw ta ka cite kong am sung ko sang i kah i a man pan khat bel ko te heng zia tak cia. Hih bang dan hi. Sangkah cih hang ei bel mi lakah mi neih kiban zo lo in ah, kimai mah zumzum in, kimai ngal zo lo in, Kawlpau bel zong kisiam kei in maw. Ahi zong met ka kisak bel, ka Pu Hau Suak in aman Manglai Kawllai taden sa la tawntung in, Manglai sim thei kei zong a, Kawllai taden sa bel kisimsim ahih ciang a, lai tawh i kimuhna, i kitoihna tam zaw deuh i tan ah, tua lam panin bel met kisa mah ing. A pau zangza, a pau khempeuh i siam zuazua kei hang ah, a lai lam sang bel tawm. Inn lam khawng pan a, a khang hi a Kawlngam khawng a, bang a kihel ngei lo di khawng in kingaihsun leng bel, tuna Kawl lai mi siam zah ka siam kei zong ka theih ciang zong bel, i muhna i zakna tam lo ahih cianga tuna ka theih ciang zah nangawn bel a thei zo ding bel kingaihsun kei mah ing. Met kisa mah ing, Pasian hehpihna tawh maw, ei a khom dingin maw. Hi mah. Aw, tua le sangvai dan pen, sangvai dan ki-in dan teng, tua dan teng hi na, a zom a paisuk leng hi, tapidaw i suahna vai tawh kisai na mate, tua i upna lam, tua lam a paisuk ni na, nang, pa nang pen neu tung pana, nang i suah tung pana, tapidaw a i sa maw, ka pite tawh na mau tapidaw na suak khin maw, ei bang kum a, Pasian thu kisuak hiam lawki panin a tua khat, tapidaw i suah. Kum lian bel thei nawn kei vengin maw, ahi zong. Ka neu tungin bel lawki sungah ci khawng a nat ciangah lawkite i phuisam a biang khawngah aktui huan khawng sing khawng hong mut bel thei lai ingin maw. Ina ka um mawn bel ka tanlang kum khawngah tapidaw a kisuak ai tam cih ngaihsun ing, ka tanlang kum ci leng. 1968 kum khawng hi ding ai ve, a kum lian bel tih ciah in thei nawn keng ing. Ka theih mial a tapidaw a suak hi ngei, keima theih mial in maw. Kum 5, nang i kum 5 kum 6 kim khawng nei mate. Oi, tua dan khawng zong hi thei mai te. Aw, tua le tua mah ciangciang pen amau a pi le pute pen lawki sung mah kidia cin nei ven. Lawki sung, lawki sung pa kikhang khia pawt ai ne. Tua lai pen ABM hi di ci leng mata Tuiphum a masa ci leng. Tua lai, tua le Tuiphum sung ABM sungah nang i kum bang a ciang bang kiom ai a? Aw, Tuiphum sungah bel 90 kum bit ciang a kiom suak ai ve. 91 kum lang, 91 January thalang ciang khawng kiom hi in maw. Ci le. Kum 30 bang a kiom suak ve. Aw. Tua hun ina nang i theih ciangciang tua ABM sungah i khua sia kua teng, pawlpi kem sia kua teng in sem ngei cih khat zong na hawm sawn thei diam? Amah tua hun a sia, eima khua in sia kituam nei lo. KBC cin, Khuano pawlpi cin a ei khua, Zung khua, Thangnuai, Suangpi, Dimpi hi teng kingawm a sia khat a kinei, Sia Thang Kam e cih Suangpite tua sia bek a kinei hi in maw. Amah lah thakhat a khat vei pungmar a hong tun zawh leh a hat mahmah hi bek in maw. Tua dan a khua in pawlpi tuam, sia tuam kinei zo lo vai ve, pawlpi tuam hi lo in a, a kingawm, khua nga khua guk a kingawm khawm pawlpi khat hi in a. Ei khua lian pa sia cih bang om nai lo. Tua le, amah hong pai thei lo ciang upaten hun zang cih dan ai dia le. Hi e, upate in a, upate a kilaihlai a, sermon khawng nipi ni sermon khawng upate a kilaihlai hi la. Aw, tua le tua hun a upa kua khawng in na phawk, ko i thei ding na phawk khat le nih khawng nong gen thei dia. Tua hun a upa khawng bel ya, Daiyang pu, Pu On Zang in thei di ve cin maw. Thei nge. Tuate khawng bel tua lai hun a upa tangzang pawt hi in, lai at pawt hi in a, upa teek lam hi nai lo in maw. Upa teek lam di bel ya, na theih uh, i Colonel Kam Pum i pa Pu Kai Khua Thang te pawl khawng maw. Ya Sia Pau Sian Thang i pa Pu Thual Suak cih te pawl khawng i upa ham di maw tua hun in. He tua bang dan khawng hi. Ina Sia Lam Suan i pa Pu Lam a Dal te pawl bel upa ham lua hi nai lo, tua hun khawng amau pawl upa tangzang pawl hi phing in maw. Tua dan hi. Tua ciang, tua ABM sungah Sunday School pen bang kum pan a kah na ya, bang a tua hun sungah na tangval dong mah kah thei maw? Tua le Sunday School sia pen khua khawng a ka om lai tua Pu Khual Khai Khual thei di ve cin maw. Tua ciang ya, Sia Kham Cin mata i nuai a i vengpa Sia Kham Cin thei di ve cin maw. Thei nge. Tuate khawng hi ka Sunday School sia maw. Tua le tua Pu Dai, Pu On Zang in i tapa lian bel Thawng Khua Kai i cih. Mawbi a teng. Maw, tun zong aman hong nusia zo tate khawng hi. Thawng Khua Kai, Kham Cin, Kai Khual. Hih teng thum hi pha deuh e, ka Sunday school sia maw. Aw. Sunday school, aw, lunglen huai tautau hi dang thu koi ngen. En zong ka thei vive suak ei ciang na ngen te ciangciang maw. In tate ba mi kuan sa khia lian lo hang i dotna te kizu ya a sunga hong kilo a tua kong dot hi. Tua ciang, ABM panin a AG suahna, tua bang hangin a AG suak i hiam, tua hang teng a bulpi teng nong ngen to thei diam a tua. Aw, AG pen hih bang hi amah. Kei Tuiphum sunga ka om lai, ka tan 10 on kum, ka sang khawl kum 1983 kum a kei sang man sang khawl le tua le kum lian le April thalai zang pa kipan na pi uh hong puk lian in dam lo lian in ah. Tua kiom toto in ah ciang a na pi in zong la thunget khong lungngai in ah gospel khong pai le zong Hong Kong vang pai to thunget bekbek kidawh kidawh in. Ciang a 91 kum ciang a amah AG sunga lut ding hong a lungsim hong kizo in tua pa a lut. Tua mah a bel kei bang khat vei ka pianthak tunga AG bang lut pualpual pakin ahi hanga na pi pen a lungsim kizo nai lo ahih cianga hi thei sa lo leuleu in Tuiphum a lehtai kik kai ve. Tawm vei khawng AG sung lut man thakhat thanih sung khawng ahi hanga Tuiphum sa lehtai kik in 91 kum January tha lang pan na pi in ah AG sung lunggulh cianga tua pana tu dong a kilut to suak, a kip a kilut sa suak hi. Aw, aw, kei pian kum zaw, kum khat zaw. Pian suak le mata suak ko. Aw, tua le. Bang nang ci thada, bang nang pian hi dei, tel kei na 91 January ka ci ve. Na nuai a ta kiteng nai kong e tua in. Aw, 96 a za kai cia sawn. Aw, hi lo, 91 January. Ok, ok. January tha lang pa a lut maw. Aw. Tua hi. Tua le, na pianthak kum pen bang kum a hiam, bang kum in a piangthak, kua tungtawn in piangthak na hiam, na pianthak na dan zia teng. Ka pianthak pen a tomin hong ngen leng 82 kum July ni 5 ni hi. Ina ka pianthakna thu pen tua huna pen lungdamna thu, gupkhiatna thu pen i khua sa mahmah in amau a tel masate lungdam in ngen lo a om thei lo, deihsak mahmah ngenpih pia maw. Jesu san in mawhna sawp thiang zo ci, Jesu nang sihtak a si ci ven, Lai Siangtho in ci ven hong kici ina. Ken zong lah sangpah lian thei lo ve maw. Jesu sihna le kei mimawh ka hih ta zong a kisai thei sa peuhmah lo ve maw. Ina yang ka lungsim in deih mahmah, lunggulh mahmah, mite lungnopna, khamuanna a neih pen hi bel ka tel loh khat bel om teltel di cina lunggulh mahmah in ken zong thungetna, ngamdai thungetna khawng zong zang, Lai Siangtho zong sim, ciang laibu tuamtuam zong sim ina kitel thei mahmah lo ve maw. Ina ai 82 July tha ni 5 ni a Taudawh khuamual pa kipan laibu no khat lema sima lamdung teng zui a damtaka pai lungngaih kawmkawm, laisim kawmkawm ta thuak ka pai leh i Ngalkhot phung kingkawi ka tung lian cianga tua pana Kha Siangtho in hong telsak, bang tawh telsak hiam cih leh Johan a lian 10 a neu 18na ah Topa Jesu kammal, Topa Jesu in ah ka nuntakna kuamah nong sut kei, keimah ut thu a ka Pa hi, ka nuntakna paikhia la kik theih nading thu ka nei a cih suantak ka muh cianga Kha Siangtho ka lungsim hong hon in, aw, Jesu kei sih tanga si a cih cih hi ahi ve maw en, aw, Jesu sih pen en, ei sih nautang sih ngei bang a si lo, amah pen a pumpi a kipia ngiat, a kiphal ngiat, kei sih tang ding ngiat a kipia ngiat hi ta a cih khat Kha Siangtho in ka lungsim honsak in tua panin ah kei sih tangah Jesu si hi cih pen sang thei in ah, tuiphum sungah kiom lai in ah tua pana ei sungah ka lungdam ahih ciangah pau zong pau thei lo, aw tuam luakluak a ci na pang. Tua lai-ah ei ten biakinn nei nai lo in ah,